Үтүө киэһэннэн! Олох үөһүгэр сылдьар дьоҥҥо аналлаах олох үөһүгэр биэрии. Көрөгү курдук бүгүн биһиги бу саҥа студияттан тахсан олоробут, онон күндү көрөөччүлэр уонна эһиги ыҥырыллыбыт ыалдьыттар историяҕа киирэр бэлиэ түгэҥҥэ туоһу буолан олороҕут. Биһиги телевидениебыт бу маннык саҥа, киэҥ-куоҥ, тупсаҕай көстүүлээх, киһи ымсыыра көрөр студиятыгар Оруобуна өрөспүүбүлүкэ судаарыстыбаннаһын күнүн көрсө. Ону ааһан республика суверенитетын туһунан декларация илии баттаабыта 25 сылын көрсө киирбитэ биһиэхэ өссө ордук үөрүүлээх. Дьэ бу республика сайдыытыгар сүҥкэн суолталаах докумуоҥҥа илии баттаабыппытыттан ыла хайыы-үйэ 25 сыл ааһа охсубут. Ити үйэ чиэппэрэ. Дьэ бу үйэ чиэппэрэ кэм иһигэр туох уларыйыы таҕыста? Биһиги республикабыт төһө сайынна? Хайдах туох олордубут? Өссө туох ситиһиилээхпитий? Хайдах салгыы хайдарга олук уурулунна диэн бүгүн кэпсэтээрибит. Мустан олоробут. Манна политиктар, политологтар, бөлүһүөктэр уонна бу суверенитет оҕолоро эдэр ыччат кэлэн олороллор. Онон кинилэр санааларын эмиэ истиэхпит. Дьэ, бастатан туран, кэпсэтиэхпит иннинэ, били хоммут уоспун хоҥнорон диэн курдук, дьэ, суверенитет туһунан ким туох өйдөбүллээҕий, ону бэрт кылгастык, аҕыйах тылынан, биир-икки этиинэн туох диэн этиэххит этэй? Холобура, чэ, Климент Егоровичтан аҕалыахха. Суверенитет диэн эйиэхэ туох өйдөбүлүй? Суверенитет диэн бу бэйэни бэйэ дьаһаныыта. Экономическай өттүнэн особенно, итиэннэ государственнай былааһы бэйэ тутан-хабан иилээн республика иһигэр олохтооһун суверенитетаҕа. Сөп. Мин өйдөбүл Оннук. Виктор Данилович эн өйдөбүлгүн? Мин санаабар суверенитет диэн хас биирдии киһи бэйэтин өйүнэн уонна үлэтинэн олорор условиятын ааттыыллар. Александр Николаевич. Ото биһи бүгүн кэпсэтибит суверенитет туһунан декларация документ быһыытынан кэпсэтиэхтээхпит. Биһи билэрбитинэн бу политическай документ. Бу документ биһиги саҥа конституция ыларбытыгар олук буолбута. Онон бу олус суолталаах, дириҥ суолталаах документ. Дмитрий Васильевич эбэрдээххин да? Мин санаабар бу бэйэни бэйэ көрүнүүтэ, бэйэ кыаҕын, бэйэ хайдах инники буолуохтаахпыт диэн мин итинник сыаналыыбын. Алексей Ильич. Мин санаабар буоллатын бу Саха автономията, автономная республиката республика быһыытынан хаҥа кэрдиискэ тахсан хайдыыта диэн. Саҥа этап диye. Чэй дэрдэртэн истиэххайын эрэ Прокопий, эн санааҕар? Мин санаабар суверенитеттен саҥа законнары ылынар уонна олоххо киллэрэр кыах. Аха. Ити тоҕуһуону сылларга эн хастааххыный? Хаҥа төрөөн Аха. Кычыкаайык оҕоҕун. Матрена ханаҕар? Мин ханаабар суверенитет диэн государственная власть кимтэн да хантан да тутулуга суох буолаһын диэн. Только блин суверенитет бэйэтин өйдөбүлэ уларыйан турар диэн ханыһыбын бэйэм. Киһи бэйэтин сайыланыыта норуот бэйэтин өйдөбүлэ онно сытар. Ити Матрена эн эмиэ чулугу кыра буоллаан дии. Эн үөрэтэн итини биллээн дии. Мин аха суверенитеты үөрэтэн. Дьонтон истэн дуу? Суверенитеты үөрэтэн билэбит. Онно буоллаанаттан онно оччолорго кыра да буоллахпытчы ол иһин буолаана улахан суолтаны билик оҕо-оҕо курдук улаханнык уурбаккын да. Онно буоллаана өттөн били суверенитет значениетын өйдөбүлүн кыра оҕо өйдүүрүгэр уустук буолу диэн. Билигин өйдүүгүн. Билин өйдөөн. Аха, Петр. Мин суверенитет оҕото буолар быһыытынан тоҕуон сыллаахха үс саастаах этим. Онон билигин бу бэйэбин сүрбэҕэ сааспар да бу суверенитет олохтонуута, автономия тэриллиитэ бу олоххо киириитэ бу мин өйдөбүлбэр хаҥардыы киирэн эрэр диэн этиэхпин наада. Оннуттан бу докумуон баттанан биһи дойдубутугар уонна бу биһиги республикабыт үрдээх уолталаах докумуон дии саныыбын. Бэйэм билигин олохтоох дьаһалта баһылыга буоларым быһыытынан бу биһиги бэйэбит туспа республика буоламмыт, бэйэбит уже сокуоннардаахпыт, бу бэйэ сайылыныыга ити эн ыйытыгар хоруйгар инниктэн эппиэттиэхпин сөп. Бэйэни сайылайыныы уонна туран бу олоҕу миэстэтинэн сааһылаан барытын тиһии Оннугар булларан биэрии. Сергей? Томми санаабар суверенитет диэн олору бу нэһилиэк уровенигэр ылан көрөр эбит буоллахха нэһилиэктэр суверенитет киириэҕиттэн бэйэлэрэ туспа бюджеттанан туспа былаан оҥостон туспа. бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһайынан үлэлиир буолбуттарыттан муниципальный муниципальный властка. Хөп. Чокур. Мин булларыттан тоҕус сылларга 15 саастаах оскуола үөрэнээччитэ буоллаҕым дии. Онон бу суверенитет баар буолан бу биһиги ыччат үөрэнэр кыахтанныбыт диэн омук таһыгар бу Россия киин куораттарыгар үөрэммиппит. Онон мин суверенитеты судаарыстыбаннаһы кытта бииргэ тутан көрүөххэ наада диибин. Дэлэҕэ даҕаны судаарыстыбаннас күнэ диэн буолбатах. Тоҕо диэтэххинэ, бу Россия Федерациятын иһигэр биһи судаарыстыба быһыытынан, республика быһыытынан олорорбут туоһута буолар суверенитет. Оттон мин санаабар суверенитет диэн дьон өйүн санаатын уһуктуута диэн сэр. Ол холобура ханан даҕаны кэмнэммэт уонна биһири омос көрдөххө ханан да биллибэт курдук. Ол гынан баран бу киһиҥ оҥорон таһаарарыгар барытыгар ол өйө санаата биирэ сылдьар буоллаҕа дии. Онон ити наһаа улахан суолталаах дии саныыбын ити өттүнэн. Уонна оттон биллэн турар тылбыт-өспүт, култуурабыт. Ону ити ити өйдөбүллэр тустарынан биһиги хойутуу хос кэпсэтиэхпит. Билигин буоллаҕына хайаан даҕаны ити историяттан кып-кылгастык кэпсээн аһараарыбын ити Климент Егоровичтан көрдөһүөм этэ. Онон сылларга СССР Верховнай Сэбиэтигэр, Үрдүк Сэбиэтигэр үлэлии сылдьаҕын. Бу государственнай суверенитет туһунан декларация биһиги республикатыгар частности уонна Россия бүтүннүүтүгэр даҕаны туох да үрдэ улахан уолталаах. Ону үчүгэйдик өйдөтөр наадаттан биһиги ол хаҕынааҕы бириэмэни көрүөхтээхпит этэ. Ханнык ситуация баар этэй? Политическай ситуация, экономическай балаһыанньа хайдах этэй? Онудан көрөр буоллахха, биһиги 89, 87 сылтан саҕалаан Советскай Союзка туох да үрдээх улахан уларыйыылар буолбуттара. Партия комитетин быһаарыытынан Горбачев Михаил Сергеевич быһаарыытынан перестройка диэн саҕаламмыта. Вот онон ол саҕаламмыта буоллаҕына салҕанан баран көҥүл бу бэчээтэр буолбакка экономика ырыынакка киириитин туһунан уже кэпсэтии барбыта. Уонна биллэрин курдук аан бастакыннан Россия Верховнай Сэбиэтэ 1990 сыллаахха бэс ыйыгар эмиэ ити суверенитет туһунан декларация ылыммыта. Ол дьон өйүн санаатын уйдаҕын уһугуннарбыта. Россияннар өйдөрүн санаата. Итиэннэ дьэ ол кэмҥэ былааннаммыт экономика диэн этэ. Уонна туох баар барыта үппүт-хаччыбыт материальнай уйгубут барыта үллэһиллэн киинтэн кэлэр этэ. Бары ону кэтэһэн олорор буолар этибит. Так оттон дьаһайыы буоллаҕына былаас дьаһалтата эмиэ Кремльтэн кэлэр этэ. Централизованный былаас диэн этэ. Ол аата нуучалыытын эттэххэ өссө унитарный государство этибит. Ол онтон билигин улам-улам дьон санаата уһуктан ону кытта сөбүлэспэккэлэр демократия баар буолуохтаах. Өй санаа дьон өй санаата уһуктаннар уже биһиги обществобыт атын турукка көһүөхтээх, экономикабыт атыннык тэрийиэхтээхпит диэн олох доргуччу хаҥарбыттар дойду үрдүнэн. Ол онон хибээстээн бу ол тыын биһиэхэ эмиэ тиийэн кэлбитэ Саха сиригэр. Онно балаһыанньа критическэй этэ. Экономическай балаһыанньа особенно политическай даҕаны. Ол ону мин Москваҕа ол хаана Верховнай Сэбиэккэ үлэлиир буоламмын иһиттэн көрөн билэбин. Олох биһиги өйдүүн-санаалыын атын дьон этибит. 1980 сыллар ортолоругар. Онтон 87 сылтан 88 сылтан 89 сылга урам уларыйан өйбүт-санаабыт уларыйан дьэ кирдик даҕаны бу уларыйыы таҕыстаҕына сөп буолсу диэн өйгө-санааҕа дьон общество үгэһэ киирбитэ. Онон ити декларация, суверенитет туһунан декларация халлаантан түспэтэҕэ, эмискэччи баар буолбатаҕа. Бу баар балаһыанньаны тупсарыыга анаммыт итиэннэ экономическай, политическай кризистан хайдах тахсыахха диэн токкуйдаммыт бу улахан докумуон буолар. Онон республика декларациятыгар дьэ төһө элбэх үлэ барда? Республика декларациятыгар үрдэх үлэ элбэх үлэ барбыта. Мин манна сөп иилэтиэхпин баҕарабын. Ити 1990 сыллаахха тохсунньуга Верховнай Совет 12 сыҥырыылаах сиэссийэтин быыбара туох быыбардааһына буолбута. Ол быыбардааһын альтернативнай төрүккэ олоҕуран ыытыллыбыта. Хаһан да оннук буолбат этэ. Урут барыта ыйыынан-кэрдиинэн, испииһэгинэн куоластанар буоллаҕына билигин олох төрүт көҥүл куоластааһын. Ол иһин дьон-сэргэ Хаамай бастыҥтан бастыҥнар талбыт буоланнар ити 12 сыллаах сиэссийэ туох да үрдээх күүстээх этэ бэйэтин астаабынан. Хаамай норуот үөгэйдэрэ депутат буолбуттара. Ол истэригэр учуонайдар бааллара, бөдөҥ учуонайдар, хаһаайыстыбаннай үлэһиттэр бааллара, партийнай үлэһиттэр бааллара, юристар элбэх этилэр. Инньэ гынан сокуону ылыныыга баар ситуацияны сыаналааһыҥҥа, ону хантан хайдах тахсар суолу торумнааһыҥҥа Верховнай Совет сүрдээх активнайдык үлэлээбитэ. Онон бу маннык Верховнай Совет баар буолан декларация сүрдээх хаачыстыбалаахтык бэлэмнэммитэ. Итиэннэ норуот бүттүүн дьүүлүгэр таһаарыллыбыта. Уонна норуот тылын-өһүн истэн баран ону торумнааннар ити балаҕан ыйын 27 күнүгэр декларация ылыллан турар. Маны дьэ идеолог баар буолуохтаах бэйэтэ ханнык баҕарар түбэлтэҕэ. Бу биһиэхэ идеологпытынан Михаил Ефимович Николаев этэ. Оччолорго үрдүкү эбиэт председателэ. Оччоҕо үрдүкү эбиэт председателэ. Ол бэйэтэ ол хаҕана Россия Верховнай Советын депутата этэ. Ону хас даҕаны бэйэтин этиитэр этиитигэр Россия Верховнай Советын трибунатыттан ити боппуруоһу күүскэ туруорбута. Автономнай республикалар статустарын наһаа намыһах диэн, билиҥҥи балаһыанньаҕа итинник табыллыбат диэн, статуһу үрдэтиэххэ наада диэн, автономнай республикалар бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһанар кэмнэрэ кэллэ диэн, онон уонна бу Советскай Союһу эмиэ учредителлэрин буолуохтаахтар автономнай республикалар кытта союзнай буолбатах диэн боппуруоһу хаста да туруорбута. Онно биһигини Верховнай Совекка үлэлии сырыттахпытына кини көссөр этэ. Уонна ити идиэйэтин биһиэхэ эмиэ аһаҕастык этэрэ. Ону биһиги өйөөммүт, ол хаҕана Верховнай Союз Верховнай Советыгар талыллан үлэлии сылдьар депутаттар трибунаны эмиэ быдьаһар этибит. Актыыбынайдык кыттар этибит. Холобура, Прокопий Дмитриевич Уоков даҕын, Макар Макарович Яковлев даҕын, мин бэйэм даҕаны. Холобура, мин бэйэм 12 төгүл Верховнай Советыгар выступайдаан турабын. Онтон ити суверенитет боппуруоһар сыһыаннаах Михаил Ефимович Николаев идеятын өйүүрдүү этиим хас да төгүллээх. Онон мин этэбин саха сиригэр тем более ити идеяны өйөөччүлэр элбээбиттэрэ. Вот бу Александр Николаевич олорор. Вот. Александр Николаевич өссө Михаил Ефимович помощнига көмөлөһөөччүтэ этиҥ ол кэмнэргэ. Ровно тоҕуһуону сылларга. Бу Виктор Михайлов олорор. Онтон атын биһиги саха сирин талааннаах юристара, интеллигенциятын представителлэрэ Михаил Ефимовиһы ити идиэйэтин өйөөннөр элбэхтик эппиттэрэ, тыммыттара уонна практически декларация суруллуутугар көмөлөспүттэрэ. Онон коллективнай үлэ түмүгэ. Оннук. Александр Николаевич, Михаил Ефимович ити, ити вопрос көһүрдээх принципиальнайдык киирсибитэ диэн истэбит, онуттан өйдөнөр даҕаны. Дьэ хайдах ылынан кини итиччэлээх улахан докумуону ситиспитэй? Оттон мин ити Климент Туврович эппитигэр сөбүлэһиэхпин баҕарабын. Бастатан туран бу муус устар ыйга талыллыбыт 12 ыҥырыылаах Верховный Совет депутаттара чахчы альтернативнай төрүккэ олоҕуран быыбардаммыттара. Ол иһин олус активно дьон кэлбиттэрэ. Иккиһинэн, биһи этиэх тустаахпыт Михаил Ефимович Николаев аҥардастыы бу Верховный Совет председателэ буолбакка, кини бу Верховный Совет лидера этэ. Уонна кини бу Верховный Советы ураты өссө Российская Федерация Верховный Советын депутатын быһыытынан талыллыбыта. Ол эбэтэр биир быыбарга кини икки таһымҥа депутат быһыытынан талыллыбыта. Итини таһынан этиэх тустаахпыт бу бириэмэҕэ Верховный Совет аппарата уонна Верховный Советка тэриллибит постояннай комиссиялар үлэлэрэ олус тоҕоостоох этэ. Онно олус активнай депутаттар холор Филипп Галич Охлопковы, Егор Михайлович Ларионовы, Георгий Михайлович Артемьевы ааттатылыахпын баҕарабын. Олус активнайдык чахчы туруорсар боппуруостарга. Онно то аппарат иһиттэн мин Афанасий Петрович Илларионовы этиэхпин баҕарабын, потому что кини юридическай отдел халайааччытынан биһиэхэ горисполкомтан кэлбитэ. Бу ханнык баар документ рабочай өттүнэн оҥоһуллуохтаах, онтон дьүүлгэ таххар онно Афанасий Петрович оруола уонна Василий Васильевич Кириллин диэн баар этэ. Кини бэйэтэ пресса үлэһитэ эрээри олус үчүгэй этэргэ дылы тутуллаах уонна уопсайынан саҥа сүүрээн олус үчүгэйдик сурукка киллэрэр киһи быһыытынан билинэбин. Уонна то мин биири олус күүскэ бэлиэтиэм этэ. Оччолорго бу Виктор Данилович даҕаны миигин ону өйүүрэ буолуо норуокка таһаарбыппыт. От ыйыгар биһиги бары хаһыаттарга бу декларация бырайыагын бары хаһыаттарга таһааран дьон дьүүлүгэр таһа. Онно дьон бэйэтин санаатын этээн, эбии этиилэр киирбиттэрэ учуоттанан уонна бу декларация боростуойдук ылыллыбата улахан киирсиилэр бааллар, утаралаһааччылар бааллар этэ. Ол гынан баран бу 165 норуот депутатыттан үгүс өттө бу декларацияны өйөөн бу декларация ылыллыбыта. Киһинэн этиэм этэ бу декларацияны ханнык эмэ сепаратистскай документ курдук сыаналамыахха наада. Тоҕо диэтэххэ, бу декларация Российскай Федерация суверенитетын туһунан декларацияны өйүүргэ анаммыта. Бииринэн, иккиһинэн, бу декларация бу федеративнай договор баар буоларыгар көҕүлээһин быһыытынан эмиэ ылыллыбыта. Онон биһи бу холобур федеративнай договор 92 сыллаахха баттаабыт буоллахпытына, Ити күн Саха Республиката биир соҕотох бу Российскай Федерация правительствотын кытта сөбүлэһии баттаспыта экономическай боппуруостарга. Итиннэ чэ биһи көмүһү туһаныыбыт, алмааһы туһаныыбыт, сиртэн хостонор баайга, собственноска барытыгар элбэх этиилэр киирбиттэрэ. Собственноһы тыырыыга, хэттинньигэ 92 сыллаахха эмиэ өссө биир сөбүлэһии. Ити олох принципиальнай. Онон итиннэ холор Михаил Ефимович Николаев уонна кини соратниктара олор быыстарыгар Мин Климент Егоровиһы этиэм этэ, потому что кини Совмин председателин үлэлээбитэ. Совмин председателэ диэн улахан эппиэтинэстээх должность. Кэлин буола Михаил Ефимович Николаев президент буолбутун кэннэ кини кэнниттэн Верховнай Советы халайбыт Конституцияҕа илии баттаабыт киһи бу биһиннибитигэр кэлин олорор. Онон кинини эҕэрдэлиэххэйиҥ диэн барыгытын ыҥырабын. Ити идея дириҥ хилистээх мутуктаах. Эмискэ баар буолбатаа бу манна хаама сөпкө этэллэр. Инньэ Сэһэн Аржаков аҕаттан, Екатерина Великая көссө кэлиэҕиттэн, ол кэнниттэн буоллаҕына 1921 сыллаахха ылыныллыбыт Декларация прав и обязанности трудящихся диэн документ, ол кэнниттэн 22 сыллаах автономия туһунан сокуон, ол кэнниттэн конфедералистар туруорсуулара ол мээнэҕэ буолбатаҕа, ону ити намтата түһэрэ сатыыллар даҕаны дьиҥинэн суолтата улахан этэ. Киһи өйүн-санаатын сааһылыырыгар уонна ол идиэйэтин биллэриигэ. Онон ити туох да баһаан элбэх көлүөнэ күлүмнүүрү да ыллахпытына кини биһиги бу общественнай өттүнэн көмүскэллээх буолуохтаахпыт, бэйэбит бэйэбитин салайыныахтаахпыт диэн идиэйэни эппиттэрэ. Өксөкүлээх Өлөксөйгө эмиэ баар письмо Якутской интеллигенции диэҥҥэ эмиэ элбэхтик ити туһунан туруорсубута баар. Онон ити мээнэҕэ кэлбэтэҕэ ол иһин бу Александр Николаевич этэ норуот өйөөбүтэ. Норуот биир биэс тыла суох өйөөбүтэ. Ол инниттэн даҕаны биһиги союзный республика таһымыгар тоҕо тахсыбаппытый, Россия алта гыммыт, биэс гыммыт биирин тута олорор эрээрибит тоҕо биһи бырааппыт куччугуйуй диэн боппуруоһу элбэхтик туруорсаллар этэ. Оччотооҕу нэһилиэнньэ элбэх лекция ааҕыллар этэ. Ол онно сылдьан иһиттэххэ наар ыйытар ыйытыылар ол этэ. Бу тоҕо биһиги бэйэбит бэйэбитин дьаһанан халайынан олорбоппутуй, туох тиийбэтий диэн куруук туруораллар этэ. Онон ити дьэ тоҕооһугар кэлэр. Барыта тоҕооһугар кэмигэр буолар диэн этиэххэ наада. Оттон бу вопрос мөккүрдээх вопрос курдук ыйытыы. Ити российскай ити холобур хаһыаттарга, журналларга суруйалларынан били парад суверенитетов дииллэр, хэп уонна кавычкаҕа ылаллар. Уонна бу Ельцин обургу дииллэр буолла, хэп Төһө баҕарар суверенитеты ылыҥ диэбититтэн ити барбыта. Ол аата бу үөһэттэн бэриллибит бу суверенитет курдук өйдөбүл баар. Оны эһиги туох дьаһаныҥ? Ити сыыһа. Ити арыый да сыыһады кэтээн. Тоҕо ити мин ити Климент Егорович этигэр сөбүлэһэбин. 1989 сыллаах ити өй-санаа олох улаханнык уларыйан турар кэмэ. СРС Верховнай Советын депутаттан бу Климент Егорович үлэлиир, онно биһиэхэ телевизорна прямой эфири көрдөрөллөр этэ. Бүтүн Союз үрдүнэн. Сериал. Киирсэллэрин буквально күн айы хас пленарный заседаниелары бүтүнүтү биһиэхэ телевизорна көстөлөр. Онно хаамай күөттээччилэринэн, конечно, Прибалтика республикалары буолаллар. Прибалтика республикалар тугу этэллэри бастан туран боллана бу алты статьяны хуоҥ оруохайын диэн. Алексей Ильич, билигин реклама тохтуохпут, ол кэнтитини халгыахпыт. Күндү көрөөччүлэр, реклама кэнниттэн биһиги салгыы кэпсэтиэхпит. Бүгүн декларация, суверенитет туһунан декларацияны ырыта олоробут. Күндү көрөөччүлэр, эһиги олох үөһүгэр диэн биэриигэ суверенитет туһунан кэпсэтиигэ кыттыһаҕыт. Бу Алексей Ильич дьэ ити этиигин салҕаа, ити парад суверенитетов диэн өйдөбүл туһунан. Парад суверенитетов диэн ити Борис Николаевич этэр, Чокур этэринэн Борис Николаевич. Бу кини көҥүлүнэн суверенитетылааһын барбыта диэн. Ол гынан баран итиннэ тон мөккүһүөххэ сөп, тоҕо этэргин буоллаан ити 89 сыллаах уже Прибалтика республикалары итиһунан толкуйдаан ханаан киирэн барбыттара. Компартия алтыс статьяҕа баар руководящий оруолун суох оҥорорго күүскэ туруорсаллар этэ. Ону тэҥэ буола Грузия республиката төрдүс республиканы киирсэн киирэн барар. Ити түөрт республика улаханна. Россиягар буоллаҕына татаардарын, башкирдарын уонна Чечен, Ингушская АССР диэн үс республика күүскэ туруорсаллар. Автономиялар. Автономнай республикалар Россия составыгар олороллор. Ол гынан баран буоллаҕына күүскэ туруорсана татаардары буквально повестка турар это союзная республика биһиги буолуохтаахпыт, союзнай республика буоламмыт биһи онну быраабылыахтаахпыт диэн күүскэ туруора сылдьар кэмнэрэ. Аны биири өйдүөхтээхпит, Михаил Сергеевич Горбачеву кытта Борис Николаевич манна балаһатын аһаҕастык эттэххэ былдьаһа сылдьар кэмнэрэ. Ол былдьаһа сылдьар кэмнэригэр буолан Борис Николаевич билигин хайдах гынаммын бу автономнай республикалар бэйэм диэки тардабыный? Автономнай республикалар 1991 сыллаах оттон союз проегар кинилэр проегар киирэн тураллар. Бу манна баттаныахтаах диэн. Атырдьах ыйар пуш буолбатаҕылар баттаныахтаах этилэр. Возможно, история олох хамсыыта буолла. Ол иһин буола итиннэ Борис Николаевич буола бу уже алларааттан барбыт ити Александр Николаевич эппитин курдук, Климент Егорович эппитин курдук хамсааһынна туһанан бу сөптөөхтүк мин кини политик улахан интуициялаах киһи буолла. Интуициялаах киһи ол иһин буолан бу политическай моменты чувствуйдан республикаларга кэлэн биһиги республикалар бу суверенитети төһө баҕараргытынан ылын мин онно төһө ыйыстаргытынан ылын диэн оттон этэн турардаах мин олааны мин эһигитин өйүөҕүм диэн онон буолан кини аптарытыаттанан онно бу тирэҕирэн кини улахан ити кэнники президент Россия президенэ буолан Дмитрий Васильевич эн тоҕуһуон сыллаахха совхоз председатель этиҥ да? Директор этим. Директор этиҥ. Онно дьэ хайдах ити кэпсэтии барда, дьүүллэһии? Биһиэхэ бастатан туран бу саҥа суверенитет киирии биир республикатыгар саҥа этэ. Ол тыа дьоно тыа сирэ сүрдээҕин интириэһиргээбитэ. Холобура бу холкуос директорын урук үөһэттэн анабыл эбит буоллаҕына ол кэмҥэ ровно быыбардааһын саҕаламмыта. Уонна бу былааннары тиэрдии үүккэ, эккэ, ол атын да көрүҥнэргэ барыта бэйэн оҥорон таһаарыгын суоттаан, экэнэбииһин уонна улахан бу коллективнай предприятие, агрофирма бэйэтэ суоттаан баччаны быһыылаах оҥоробун диэн оҥорон таһаарынан онон холобура суоттанан олоҕуран холобура бу бэйэм киэнэ буоссу бэйэм бу оҥорон таһаарыым инники көрүүлээх буолсу диэн холобура бэйэни бэйэ салайыныыта дьэ саҕалааһын курдук үөскээбит. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар истиэҕиҥ. Алло. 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 Алло, звонок бар да? Алло. Алло, истэбит? Алло. Истэбит? Мин буллана бу Дьокуускай куораттан хубаннубун. Өлүөхүмэттэн ото төрүттээхпин гынан баран түгэнинэн туһанан бу бүгүн прямой эфиргэ тахсыбычча Зинаида Дмитриевна Меликова Кононова диэммин Климент Егоровичка улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Урут мин просьбабын сүрдээҕин поддержкалаан оҕом да студенныы сырыттаҕына Саха нефтегаз туохха генеральный директор быһылаах этэ да хаһан эрэ? Аха. Ону мин Климент Егоровичка күн бүгүҥҥэ дылы махталбын олох тиэрдиэхпин баҕарабын. Сөп. Эриэн кэлбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Дьити ити тугу суверенитекка декларация либаттаатыбыт, онтон 92 сылтан ити Александр Николаевич этин аһардын дии. Федеративный договорга илибаттааһын туһунан. Итиннэ дьэ хайдах кэпсэтии барда ити? Сиртэн хостонор баайтан. Маннык этиим эрэ мин. Вообще декларацияны олоххо киллэриигэ оччотооҕу Верховнай Совет даҕаны, правительство даҕаны үрдээх күүс кылсыбыттара. Сахалыы эттэххэ, Верховнай Совет декларацияны ылан баран көрөн олорботоҕо, оҕуһун муоһуттан сразу ылбыта. Быказарага. Ол, ол быһыытынан сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох улахан сокуоннары ылыталаабыта. Ол курдук Саха Республикатын статуһа диэн сокуон ылыллыбыта. Декларация ыллаатын кытта аҕыйах ый буолла, февраль ыйга. Ол, ол сокуон быһыытынан Саха сирин государственнай структуралара республика иһигэр баар тэрилтэлэр бүтүннүүтүн дьаһайыахтаах. Кини былааһы республика үрдүнэн бүтүнүттэн тарҕаныахтаах. Таах инньэ диэн, итиэннэ хаамай главное республика иһигэр баар сир-уот туох баар баай-дуол ити иһиттэн хостонор баай барыта бу республика бас билиитэ диэн эппитэ ол сокуоҥҥа. Онон ити маҥнайгы хардыыны Верховнай Совет оҥорбут дьыалата буолар ити декларацияны олоххо киллэриигэ. Иккиһинэн буоллаҕына онтон икки ый буолан баран март ыйга тоҕуон сылга бас билии туһунан сокуон ылбыта. Ол сокуонга олох чуоккайынан ыйыллыбыта. Республика иһигэр баар основной фоннар, итиэннэ буолан сиртэн хостонор баар барыта бу республика бас билиитэ диэн. Итиэннэ ону республика бэйэтэ дьаһайар диэн туох да сүрдээх күүстээх смелай сокуон ылыллыбыта. Онон хаамай ити төрдө ити буолар. Онтон дальше салгыы баран ити Михаил Ефимович сүрдээх мындыр, дириҥ ус хоһоонноох уонна хасса уох дьайыыларынан ол сокуоннар практически сразу олоххо киирэн барбыттара. Дьэ итини эн өйдүөххүтүн наада дьоннор ол аҕана Советскай Союз бириэмэтигэр кини былааһыгар холобура ити государственнай бас билигэ ханнык эрэ регион хуудайыытаҥын бу хэмэлэнэр дьыала улаханнык эбитэ. Ону буоллаҕына итиннэ хасса уох уураахтары ылыныы бу олох кыра дьыала буолбатах, үрдэ улахан дьыала. Аны туран биир улахан дьыала оҥоһуллан турар. Ол кэнниттэн Михаил Ефимович Николаев ити пуч бас правалламмытын кэннэ тоҕуһан ордугуна биир сыллаахха балаҕан ыйыгар Горбачевка телеграмма ыытан турар. Хаха иһирэ Мантан иҥэ алмааһы, көмүһү гахараҥҥа ыыппат диэн. Ол онон сибээстээн эһиги түргэнник правовой нуормата олохтооҥ диэн биһигини атаҕастаабакка тэҥҥэ үллэстэр курдук гына диэн. Оннук ис хоһоонноох телеграмма барар. Ол телеграмма барыыта сүрдээхтик эмиэ дьайар ынтах кииҥҥэ. Ол кэнниттэн Сотору оҕус буолан баран, Борис Николаевич Ельцин уже президент буолар. Так Михаил Ефимович Николаев эмиэ президент буолар. Ити ахсынньы ый биир күнүгэр. Ол же нөҥүө күнүгэр Москваҕа Михаил Ефимович Николаев 266 грамм караттаах алмааһы диэн Гахараҥҥа уурарыгар Свободная Россия диэн ааттаах алмааһы туттарар. Таах улахан делегациянан тиийэн. Вот итиэннэ ол күн оруобуна Борис Николаевич улахан укаһа илии баттанар. Бу сиртэн хотунар баайы дьаһайыыга Саха Республикатын полномочиялара диэн. Ол указ быһыытынан биһиэхэ хостоммут алмаас 10 бырыһыана, көмүс сүүрбэ бырыһыана хаалар буолла, техническэй алмаас 100 бырыһыан хахайрар хаалар буолла. Онон дьэ биһиги маҥнайгы декларация фактически олоххо киириитин түгэнинэн биһиги сыаналыыбыт. Онтон да биһиги олохпут улам-улам арый ырдаан барбыта. Бэйэбит источниктанныбыт бюджеппитин байдарга. Итини киэҥник кэпсиэххэ сөп этэ буоламан, конечно, бүгүн итини кыайан полностью этэргэ бириэмэ суох. Онон декларацияны олоххо киллэрии бу аҥаардас бу сокуон эрэ быһыытынан буолбакка, ону сразу хабан ылан олоххо киллэрии түмүгэр биһиги суверенитеппит улахан эппиэттээх буолбута уонна республика улахан туһалаах буолта. Эп билигин бу чокур саҥатын истиэхпин баҕарабын чокур буоллаҕына суверенитет оҕото буолла. Кинини Михаил Ефимович бу били эдэр ыччаты омук сиригэр тахсан үөрэтэллэригэр ити программа киирсэнэн Турция баран кэлбитин. Ити хитинник эйиэхэ маннык бу итэҕэйии итэҕэйии үбүнэн холобура эмиэ көмө буоллаҕа дии. Эн олоххор төһө улахан оруоллааҕый? Билэн турар оруоллаах диэн биһиэхэ буолбакка бу билиҥҥи тас граница тас өттүгэр буолан Россияҕа буоллун үөрэммит оҕолорго оруоллаах. Биһиги ити Михаил Ефимович мындыр өйдөөх буолан департамент тэрийбитэ, үөрэҕирии департамент. Билигин министерство үлэлиир. Ол департамент бу биһигини үбүлээн, истипиэндийэ төлөөн уонна бу кэлэр-барар проездпытын төлөөн үөрэттэрэр этэ дии. Киһи оҕо үөрэммитэ, ону холобур атын республика тэҥнээн көрөр буоллахпыт дии. Оннук департамент бу биһиэхэ эрэ баар курдук этэ санаабытыгар. Ол иһин биһиги онно Саха сириттэн сылдьабыт диэммит төбөбүтүн өрө көтөҕөн бараммыт үчүгэйдик үөрэнэргэ кыһаллар этибит. Ол бу хаччы булуохха стипендия диэн боппуруостарыгар биһиги ханнык наадыйбат этибит. Онон түгэнинэн туһанан бу биһиги үөрэххэ социальнай өттүгэр бу болҕомто уурбута олус кэскиллээх. Онно билигин үлэлии олорор кадрдар бука бары, мин санаабар билигин правительство баар кадрдар бука бары үгүстэрэ бу эмиэ департамент нөҥүө үөрэммиттэр буо диэн. Онон мин санаабар итиннэ улахан оруоллаах. Бу бэйэбитин бэйэбит бас билинэр буолан бараммыт. Оннук туспа кадровай политика ыыттахпыт. Дьоннору үөрэтин, оҕолору үөрэтин. Уонна онтукайа таах хаалбата диэн билигин бу республика биир сахалыы тыллаах биир сүрүн хаһыатын халайан олороҕун. Туох дьэ уонна биир улахан биһиги ситиһиибит диэн ити суверенитеттан саҕалаан демографическай политикаҕа кыахпыт быһалаах. Итиннэ биһиги холобура төрөөһүнү өлүү баһыйа илигэ. Ити ити биһиги атын регионнартан биир уратыбыт быһалаах дьаһаныбын. Эһи туох дьаһаныгытый? Оннук баа буолла. Ону холобура билигин ити суверенитет дьоҥҥо эргээ тугу биэрдэ диэн ыйытыыга буоллаҕына дьиҥинэн хоккутук эппиэттиэххэ сөп. Холобур медцентр буоллун, оҕо медицинскэй киинэ буоллун, араас спортивнай объектар, стадионнар уонна араас площадкалар да буоллуннар, бараҕай тутуулар. Ол көмөтүнэн ити Дети Азии диэн оҕо спортивнай бырааһынньыга тэриллэр буолла. Ол суоҕа буоллар, хантан итинник улахан элбэх дойду кыттыылаах спортивнай күрэхтэһиилэрин ыытар кыах баар буолар? Суох. Ол, ол ити көстө сылдьар. Онон буоллаҕына, ити курдук биирдиилээн ааҕан бардахха ситиһии элбэх буоллаҕа дии. Ол гынан баран итиннэ төрүт буолбут бу Климент Егорович эппитин курдук суверенитетынан декларациянан дуоһуйан хаалбакка хассыы халгыы ток такара дириҥ ис хоһоонноох дуогабардар түһэрсибиллэрэ. Холобура, ол онно бу тыыннаах туоһутунан Александр Николаевич буолар, федеративнай договордары да буоллахха, ол туһунан отто бэйэтэ кэпсиэ буоллаат. Мин бу федеративный договор суолтатын этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бу биһи декларациябытыгар сурулла федеративный договор баттаныахтаах диэн. Бу федеративный договор баттанан 92 сыллаахха кулун тутар 31 күнүгэр мин саныахпар бу Российская Федерация государство быһыытынан үөскээбитэ. Учредительнай характердаах диэн этиэххэ наада. Иккиһинэн бу биһи Конституция 92 сыллаахха муус устарга ылыллыбыт буоллаҕына үлэҕэ киирэн биһиэхэ этэргэ дылы бу былаас органнара чопчу турумнанан холор биһи 91 сыллаахха ахсынньы хүрбэ күнүгэр бастакы президент быыбарын ыыппыппыт. 92 сылтан уже президентскэй былааска көспүппүт. Онтон президент былааһыгар буоллаҕына биһиги этэргэ дылы парламеммыт. Ону таһынан 92 сылтан бу конституционный суд тэриллибитэ. Ол эбэтэр три единства власти, триумвират власти. Законодательная, исполнительная, судебная. Итиннэ холор Михаил Ефимович көрүүтэ именно демократия принциптара баар буолбуттара. Тоҕо диэтэххэ ити органнар барыта норуотунан талыллар. Холор биһи итиннэ этиэх тустаахпыт бу Российская Федерация Конституциятын ылыллыытыгар биһи эксперттарбыт олус күүскэ үлэлэспиттэрэ. Холор Михаил Михайлович Федоров, Дмитрий Николаевич Миронов курдук биһи биллиилээх юристарбыт федеративнай договорга даҕаны бу Конституция барылыгар даҕаны олус күүскэ үлэлэспиттэрэ. Биһигини бу Саха Республикатын Российская Федерация күүстээх буоларыгар биир олук буолбут республика быһыытынан билиниллэр. Колмогоров Василий Васильевич депутат этэ. Биһиэхэ көрөөччүбү кыттыһар. Василий Михайлович Буласа Истэбит, алло. Алло, истэбит, аха. Истэбит, саҥарыҥ. Алло, истэбит, саҥарыҥ. Алло. Баргытыар үтүө кээнэ. Отто биһи манна бу тыа дьоно истэ олордохпутуна, тыа дьоно истэн олордохпутуна, алло. Истэбит ээ, хаҥарын иһин. Баргытыар үтүө кээнэ. Биһи манна тыаттан эрэбит, ону истэн олордохпутуна ити убайдарбыт сүнньүтү уһуксубут дьоннор этэллэринэн туох ханна сорох дьоҥҥо чэпчэки баайытык ылыллыбыт курдук диэн өйдөбүл киирдэ буолла буолуохтаах буолбут курдук историческай туох курдук гынан баран мин була биири маннык ыйытаарыҥнабын бу үлэлэһэ дьибит дьоҥҥо холобура биирнэ Нерюнгри ити бириэмэҕэ сибилиҥҥи хайдах да тактичнай эттэххэ ханнык эрэ күүстэр хайааннар даже биһи республикабыт оччотооҕу. Туохтан составка таккаара гыммыттара. Аха. Ону ону быһааран биэрин диэн көрдөһөҕүн да? Ону баара. Маннык быһаарыахха наада. Кирдик 12 сыҥырылаах Верховнай туох төһүрдэ уустук балаһыанньаҕа быһыыга майгы үллээбитэ. Микрофон диэн. Онон итиннэ араас мнениелар бааллар. Билиҥҥини эттэххэ ультраправайдар да бааллара, ультралевайдар да бааллара. Оҕону манан дьолго центристэр диэн ааттанааччы. Ол аата буоллар көнөтүк көнө хөрүннээх көйдүүр ортотун көрөр дьоннор баһыйаннар биһигитинник уустук улахан ис хоһоонноох сокуоннары ылынан турабыт. Ону дети сөпкө эттэ кирдик даҕаны Сорох улуустар арахсалларын туһунан аһаҕастык этэр депутаттар да бааллара. Боткунов диэн, Богословскай диэн, Гуминскай диэн. Онтон атын үрдээх актыыбынай дэ дьоннор бааллара. Тыллаах-өстөөх олох туохтан да толлубакка наһаа күүскэ этэр дьоннор элбэхтэр этэ. Онон өссө биирэ этэр гынабын. Бу 12 сыҥырыылаах съезд туох Верховнай Сэбиэккэ дьоннору киһи барытын кыайан аахпаккын, ааттаабаккын билимэ кыра. Онон бу Верховнай Сэбиэт биһиги хаҥа хаха иһирин тутууга. Итиэннэ бу туох государственный суверенитет туһунан декларация олоххо киириитигэр маҥнайгы күүстээх хардылары оҥорууга туох да үрдэ улахан оруоллаахтар. Ону буоллаҕына хомойуох иһин аныгы историктарбыт биһиги итини кыайан өйдөөбөттөр. Хайдараһаҥа хаһирэ бу Ил Түмэн талыллыаҕыттан эрэ хаҕаламмытын курдук этэллэр уонна бу тоҕо уоннулар хаҥаларыгар биһиги республиката буолбут политическай даҕаны событиялары үчүгэйдик анаарбаттар. Онон буоллаҕына мин этиэм этэ историктар объективнайдык баары баарынан ханнык да кэми киэргэппэккэлэр, бааҕырдыбаккалар, токуруппаккалар суруйуохтаахтар. Онон мин 12 сыҥырыылаах Верховнай Совет депутаттарын ааттарыттан этиэм этэ. Хаҥа хаха сирин тутуу. Итиэннэ буоллаҕына государственнай суверенитеты дьиҥнээхтик олоххо киллэрии 1990 сылтан Верховнай Совет таллыаҕыттан ыл буолбута. Уну мен олох күүскэ этэбин. 94 дэгин үс сылтан буолбатах. Итиннэ дьэ харахха хатанар уос номоҕор киирбит депутаттар элбэхтэр этэ. Егор Степанович Сүөкэп, Афанасий Васильевич Мигалкин, олох сахалыы дьаныһан туран сахалыы этэр этэ, тылбаастаан диэн. Олох дьаныһан туран. Аны буоллаҕына Василий Степанович Винокуров, Вот, Өймөкөөнтөн, дьэ, абаккара-абаккара элбэхтик тыл эппит киһи. Олох туох легенда, легендарнай дьоннор этэ. Ол кинилэр этиилэрэ, эппиттэрэ, тыыммыттара барыта оһуобай буоллаҕа дии. Ол оннук дьоннор баар буоланнар, оннук сытыытык туруорсаннар дьиҥинэн декларация ыллыбыт. Ити истээччи сөпкө этэр. Барыта уу долгураҥ буолбатах этэ. Аны буоллаҕына биир тылтан сылтааннар ол туох демарш оҥоро сылдьыбыттара. Туох диэн Якутия диэнимиэххэ саха диэн киллэриэххэ диэн, республика саха диэн буолуохтаах диэн Якутия диэн буолбатах буола биһэр ахсабыт диэн. Оннук туоннан. Чэти тугун чуоккайа араас биир тылтан иҥинтэн сылтаан бүтүннүүтүгэр ити курдук тиэрэ түһүүлэр бааллар этэ кырдьыктаах. Инне эбэн эттэххэ бу Климент Егорович хаама хөпкө этэр. Үрдээх киирсилээхтик барар этэ сессиялара. Мин онно тыыннаах туоһу буолабын. 92 сыллаахха студеннар биһим онно демонстрация бөтө оҥороммут бастаан кулуу тутарга, онтон буоллаҕына сессия үлэтин тохтотор Верховный Совет федеративный договору баттаһаара бараллар. Делегация кулуу тутаратын биир күнүгэр. Көтөн кэлбиттэрин кэннэ муус устар икки күнүгэр хааллыыллар. Халгаан бараннар онно дьэ биһи иккистээн демонстрация таххарбыт. Икки муҥутаан үс тыһыынча чогулуур киһи тахсар. Университет студеннара бу среднее профтехобразование студеннара онно дьэ биһигини бу активистары кытта тэрийбит дьону кытта КГБ үлэһиттэрэ кэпсэтии кэпсэтэн бэрээдэги көрүөхтээхпит МВД үлэһиттэрэ кэпсэтии бөтө кэпсэтэн оҥотторбуттара ровно имеете реклама тохтоох мин хаардахпына реклама буолар быһара реклама тохтубут Алексей Ильич, ити ыччат оруолун туһунан чубатык саҥаран истиҥ, ону бу ыччаттарга холобур буоллун диэҥин Ол оннуттан 3000 кэриҥэ ыччаттар тахсаллар этэ, оттон мен батын кэпсии барбаппын. Онно студеннартан представителлэр диэн үс киһини киллэрбиттэрэ биһитин Верховный Совекка. Онно мен Верховный Совекка трибунута тыл этэн турабын. Онно онно хайта конституцияларын олох харахпытынан күн аайы үлэбитигэр курдук хасырты кэһээҥ ылы кэтээн олордубут. Ити Виктор Данилович эппитин курдук хас статьятын бүтүнүтүн чочуйаллар. Чочуйан, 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 чочуйан баран бу Климент Егорович председателли олорор Конституцияны целом туруорабыт диэн баччааҥҥы да бириэмэтин кытта өйдүүбүт. Сэттэ чаас буолан эрэр этэ киэһэ. Муус устар түөрт күнэ. Конституцияны целом туруорабын диэбитигэр куластаатылар 106 голос буолла. Икки голос эрэ тиийбэт. Конституционный большинстволары 108 голос буолуохтаах. Онтон тугу албастаан Климент Егорович атын боппуруостары көрдөрдө, ити нуучча депутаттары Губинскайдар туран все ылыллыбата тархаһыахай диэн айдаан бөҕөтө. Иккистээн төхтөрүйэн куоласка турардылар. Эмиэ мин кула сиирбэккэ хаалла. Одьон онтон эмиэ оннук хайааннар үһүс төхтөрүйэн турар ааһыныгар бу Климент Егорович искусствота диэн онно көрбүтүм мин спикер искусствотын. Ол хаһыты олорор нууччалары депутаттарын уоскутан, ньылбарытан, Ону үһүстээн куоластатан биһиги наадалаах куоласпытын ыламмыт, дьонно үөрүү-көтүү, хака дьоно хайта үөрбүттэрин, нуучалар даҕаны хайта үөрбүттэрин патриотически биһи конституциятын ылынныбыт диэн онно мен биһи самознаниябыт хайдах онно тахсыбытын өссө бу кэнники көрөр эппин Онно Михаил Ефимович Тахан Харазы трибуна тыл этте. Бу конституция киирээһинин буоллаана биһиги сүүрбэһэтте чыһылаалыахайын диэн. Тоҕо этэргэ 27 чыһылаҕа 22 сыллаахха автономия төрүттэммитэ. 27 чыһылаҕа ахсынньыга 91 сыллаахха Саха сирин президенэ талыллыбыта. Уонна буолла бу Конституция кирээһинин мантан муус устар 27 күнүттэн оҥоруохайын онно республика күнүнэн бэлиэтиэхэйин диэн. Ону бу өйөөннөр онно барбыт. Ол иһин үрдээх уустуктук барар этэ. Дьэ киэҥ киирсииннэн Уонна буоллаҕына инньэ улахан киирсиилэр ити промышленный районнартан баалларын түмүгү аһаҕастык этиэхтээх. Улахан историческай событие дьибит эбиккин. Бия көрөөччүбүт кыттыһар диэтилэр. Алло, истэбит? Алло, истэбит? Дорообо. Түргэнник биэрэҕин да? Аха. Саҥаран иһин. Туох диэн ыйытаары гынабын бу убаастабыллаах ыалдьыттартан Хахайра туспа буолар туспа дойду буоларын эһи хайдах көрөҕүтүй? Оннук күн хаһан эмэ үүнүө дуо уохтук? Мин эппиттибин да этиннэ. Саха сирэ туспа дойду буолуо дуо дииллэр. Мин эппиттибин да. Саха сирэ уопсайынан бу холбоһуктаах нациялар бэйэлэрин бэйэт норуот бэйэтин бэйэтэ билиниитэ диэн бырааптаах self determination диэн. Биһиги ол бырааппытын туһанаммыт бу государство буолан олоробут. Биһиги ханнара арахсан барабыт туспа государство буолабыт диэн эппэппит. Оннук этиэ да уохтаахпыт. Тоҕо биһи биир Россия иһигэр олоробут сөп. Атын ити бырааптарын туһамматах норуоттар хайдах муҥнанаһан дьалларын эһи бары билэҕит. Ити Турцияҕа курдар мин Турцияҕа өрүммүтүм. Курдар бэйэлэрин тылынан араадьыйа да телевидение да аны суох. Онон биһи доҕоттор туспа барабыт игин диэн айдаан тардымыхайын ити олох сыыһа хаҥалар. Биһи бэйэ бырааппытын толору ылынан олоробут. Россияны кытта исторически биһи бииргэ. Бу договор баттаһан турабыт. Бииргэ буолабыт диэн. Онно мин манна өссө эбии этиэм этэ бу биһи конституциябыт ылыллыытыгар бу улахан декларация докумена ылыллыытыгар Борис Николаевич Ельцин өйөбүлэ олус улахан суолталаах этэ. Оксана Михаил Ефимович Борис Николаевичтан элбэх стратегическай боппуруостарга сүбэлэһэр этэ уонна мин саныахпар биир улахан оруола Михаил Ефимович киэнэ бу Алроса компанияны тэрийии. Бу Алроса компания саҥа акционернай компания быһыытынан тэриллибитэ уонна онно Саха Республиката улахан элбэх дуоляламмыта, муниципальнай тэриллэргэ тиийэ дуоляламмыта бу инники күөҥҥэ улахан аартыгы арыйбыта. Биһиэхэ валютнай фонд тэриллибитэ, валютнай фонд нөҥүө элбэх финансирование барбыта. Уонна өссө биир этиэм этэ бу Верховный Совет уонна республика президена кэлиҥҥи өттүгэр биһи республикабыт президена Вячеслав Анатольевич Туров, Егор Афанасьевич Борисов бу политиканы салҕааннар биһиги Россияҕа биир этэргэ дылы үчүгэй торумнаах субъект быһыытынан холобур ийэҕэ сыһыан, үөрэххэ сыһыан, эдэр ыччакка сыһыан, спортка сыһыан бу муода быһыытынан билигин Россия бартыгар киирдэ. Онно Саха Республикатын оруола олус улахан. Ону бу биһи ыччаттарбыт бүгүн кэлэн олороллор кинилэр инники күөҥҥэ эмиэ бэлэм санааларын этиэхтэрэ диэн биһи эрэнэ саныыбын. Ити 2000 сылтан саҕалаан били боломуочуйаларбытын сыыйаһар быйан барбыттара, онон били Ону билигин дьэ суверенитеппыт суох уонна ити туоҕу манна кэпсэтэ олороллоруй диэн эмиэ мөккүһэр дьоннор баар буолуохтаахтар. Суверенитеппыт? Татьяна үлэлии сылдьар киһи быһыытынан олох аҕыйах тылынан дьоҥҥо өйдөбүл баар буолан этиэбит. Биһиги ваставалаах телевизионнай көрөөччүлэр уонна манна олорор дьон өйдүөх тустаахпыт ити бастакы эппиттэр. Хас историческай кэмҥэ хайдах хамсааһыннар барбыттарын биһиги ону объективно көрүөхтээхпит. Онно буоллаҕына Союз диэн ото билим боростуойдук эттэххэ империя ыһыллар бириэмэтэ, общественная информация, атын общественная информация көһөр бириэмэтэ. Ол аата үлэлии олорбут сокуоннара тохтооннор, хаҥа сокуоннар ылыллыахтаахтар. Короче, правовой вакуум үөскээбит кэмэ буолар. Инньэ гынан буоллаҕына Россия оннун булбакка сылдьар, кодификациятын оҥорбокко сылдьар, бэйэтин бу хаҥа олоххо киирэн хайдах сокуоннары ылынан үлэлиэхтээҕин оҥорбокко сылдьар кэмигэр биһиги Саха Республиката успейдаан ону түргэнник реакцияламмыт, хайдах дьаһанарбытыгар оннук сокуоннары ылынан турабыт. Онтон була 2000 сыллардаахтан буоллаан федерализация диэн тема буоллаана Россия оннун булла, аһаҕаска этиэхпитин наада. Кини туох пар сфераҕа бүтүнүтүгэр билин практически правоведтар этэллэр 98 бырыһыаҥҥа бүтүнүтэ правовой пространство сокуоннар регулировканы олорор диэн. Инньэ гынан да буоллар билигин федеральный центр бүтүнүтүн регулировкалыыр биир куһаҕана диэн ити по предметам совместного ведения кини буоллаҕына аҥаардыһыктаах полномочиябытын үксүн бэйэтигэр баһыйан өттүгэр ылан олорор. Итини көннөрөһүҥҥэ биһириилиэхпитин наада уонна иккиһинэн олох бириэмэ кылгыһына сибээстээн суверенитет результаттара билигин да бааллар, билиҥҥи халалтаны ыыта олорор. Ити Александр Николаевич эппитин курдук декларация ылыллар, Соглашение 92 сыллаахха баттаһыллар. 95 сыллаах договорум бар, 15 соглашением бар, АЛРОСА туга акционированиета бар. Ити результаттары бүтүнүтү баччаҥ бааллар. Билигин холуур республика государственной собственная АЛРОСА 25 сылы плюс одна акция тутан олорор. Суверенитет хуайдалар ди хуох болот. НДПИ налогон була алмасын билигин республика 100 бырыһынын олорор. 100 бырыһынын олорор. Холуур по углеводородам 100 бырыһынын билигин федеральный центрга баралар. Только по алмазам биэхигер. Ити тоҕус сыллаахха декларация ылыллыбыт түмүгэ. Результаты түмүгэ буолар. Ото тигидик суверенитеппит докумуоҥҥа эрэ суох буолла. Ятта биһиэхэ холобура өйбүтүгэр ханаабытыгар бу үлэбитигэр хамнаспытыгар барыта ол түмүгэ буолла. Ону төбө билигин бэт кылгастык бириэмэ бүтээри гынна ыччаттар тылларын истиэхпин баарыбын хайда хайдыахпытый? Отой кылгастык сөп. Эмиэ били мааҥҥа опрос курдук бэт кылгасты бэйбэт санаҕата этиҥэри. Эһи хайдах көрөҕүтүй? Хайда хайдан иһиэҕэ өссө халгыы республика? Мин тохтон этиэхпин баарым суверенитет кыдьык биһиэхэ баар буолбута уонна сылларга баар буолбута адьаха улахан оруоллаах билигин даҕаны суверенитет аҕалбыт биһиэхэ вот ил түмэммит вот республикабыт республика буолан олороро ил дархаммыт вот конституционный суутпут баара адьаха улахан суолталаах тяһынын бэйэбит бас билинэн олоробут бэйэбитин уонна билигин суверенитет буоллаҕына биһиэхэ политика бэйэт политикатын реализуйдуур кыах биэрбитэ сөп. Онтойбут бастатан туран тоҕус сыллардаах эти промышленностька күүскэ уонна городской хозяйство аны билигин 2000 сыллаахтартан саҕалаан бу 2010 сыллардаахха тыа хаһаайыстыбата охтуохтаах диэн. Хөп. Матрена ханаҕар. Мин эмиэ бэт кылгастык этиэхпин барабын. Суверенитет ыччат олоор хайдах дьайар диэн билиҥҥээҥи Холобура, чэ тоҕуһун сылларга государственность турааһына, ити демократическай институттар кэлээһиннэрэ, онтон 2000 сылларга суверенитет туга дьайыыта туха көстөр. Центр уонна регионнар икки ардыларынааҕы сибээстэрин олохтооһун, күүһүрдээһин, Россия биир сомоҕо буолан күүстээх буолар туһугар диэн. Онтон ыччат олоҕор хайдах дьайар диэн. Холобура, языковой политика. Төрөөбүт тылынан саҥарааһын уонна улаана өссө этиэххэ сөп холобура ырааҕа этэ барбакка да холобура Саха государственный университета бу федеральный университет балааһына эмиэ суверенитет эмиэ улахан оруолу оонньообута диэн этиэхпин баҕарабын. Ким этэрдээҕи Петр дуу Сергей? Кылгастык эмиэ этиэм туох диэн. Отой кылгастык сөп. Олох кылгастык этиэм аха. Билиҥҥи тэтимнээх хайдыыга биһи республикабыт өссө тэтимнээхтик сайыннын, нэһилиэктэр сайынныннар, дьоммут-сэргэбит өйдөрө-санаалара өссө кэҥээтин, аһыллан биэрдин уонна барыбытыгар ситиһиини. Оттон бу суверенитет буолбута диэн кырдьык республика олус наадалаах диэн бу көҥүлү бэйэ дьон норуот хайдах токуйдаабытын аны олоххо киллэриигэ кыах биэрбитэ диэн. Оннуттан бу инники республика инники хайдыыта диэн холобура билигин бу промышленность иэн оннук туохтар хайыннылар билигин сүрүннээн тыа хаһайыстыбатын түр күүскэ болҕомто ууруха наада диэн. Эн баһылык быһыытынан этэҕин. Чөкүнүк ачын Мин олохтоохтор тиитин көрөөччүлэр бу аны этте сылынан бу 2022 сылга. Республикабыт үбүлүөйүн бэлиэтээри олоробут сүүс сылын. Дьэ онно туруоруллубут соруктары торуохайын диэн этиилээх. Саамай сөптөөх этии. Ото бу күн бу докумуон дьиҥинэн суолтата хүҥкэн улахан буоллаҕа. Ол гынан баран ол суолтатыгар сөптөөх гына биһиги билиэтээбэккэ сылдьабыт дии онон баҕар хаһан эрэ бу ыччаттар маннык ыччаттардаах буоллахпытына хаһан эрэ бу күн суолтата өссө күүһүрүө дии саныыбын. Көрсүөххэ диэри.